Surgen nuevos detalles de la explosión que sacudió un conjunto de apartamentos en Lija y el martes. Lo saluda Michelle Benítez. Yo soy Jesús Andrés Bastidas. Ahora las autoridades pues creen que este incidente estaría relacionado a un episodio de salud mental. Pasamos justamente con más información de este caso porque aunque no se ha determinado la razón exacta de la explosión, la policía está trabajando con el individuo implicado para conseguir la ayuda que necesitan. Los cargos relacionados con el incidente se remitirán a la oficina del fiscal del condado de Utah para una examinación. Es importante recalcar que esta explosión ocurrió alrededor de las 4 de la mañana del martes, afectando cerca de unas 90 unidades.